Taurua Herema nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻIa hōʻē tō Pātitifā i roto i te faʻahoturaʻa faufaʻa nō te ʻaru tei mareva, te fāʻia o teie rururaʻa i tārenahia i Torumahana i te pū Yamanaha, e ʻāmui mai te mau pūai ora nō Taratoni e tō Wallis e Futuna. ʻUa pūhara te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, turuhia e te pū a te nuʻu moana, i te pūʻohuraʻa nō te mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia i roto i tō tātou mau ʻōtiʻa moana i te matahiti i maʻiri. Tā tātou ia e hiʻo mai i roto i teie nei veʻa. Ananahi e ʻiriti te fare haʻapiʻiraʻa teitei i tōna ʻūputa i te mau taʻata atoʻa fārereiraʻa nō te vauvau i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī e ʻiritihia i teie matahiti. Tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai e tā tātou manihini, ia Mirose Paia. E inapō nei te pū peretiteniraʻa 48 māʻona tei haʻafaufaʻahia nō tō rātou ʻaravihi. Terā rā te ʻāfaraʻa o rātou o teie tae mai. E ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō Faraire, ʻia hōʻē tō Pātitifā i roto i te faʻahoturaʻa faufaʻa nō te ʻaru tei mareva, te fāʻia o teie rururaʻa i tārenahia i te 11, te 12 e te 13 nō teie ʻāvaʻe nō Fepuare, e te reira i te pū Yamanaha nō Punaʻauia ia. I roto i teie fārereiraʻa e ʻāmui atoʻa atu te mau pūai ora nō te fenua Taratoni e nō te fenua Wallis e Futuna. I rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa Mātaihoraʻi e Laure Philibert. E aha te hiʻoraʻa a te mau tāʻatiraʻa taiete e ʻoire, e mea nāhea atoʻa tā rātou faʻaʻohipa ʻore rā, faʻaʻohipa faʻahouraʻa i te hōʻē taoʻa? Te tumu parau o nā mahana ʻohiparaʻa e toru, faʻanahohia e nā pū ADEME, tō te fenua nei, e tō Taratoni. Tē fāriʻi nei te rururaʻa mātāmua pae matahiti, i niʻa i te tumu parau o te pehu. Travaille sur l'entièreté du cycle de vie d'un... Tā mātou e tītau nei i te mau tiʻa e haere mai ʻia ʻōpere rātou i tō rātou ʻite e te ʻaravihi. Hōʻē hiʻoraʻa, i niʻa i te hōʻē taoʻa, mai te ʻōpuaraʻa, te faʻatupuraʻa, e tae atu i te feruriraʻa o te vai maororaʻa teie taoʻa i roto i te tau. Te auraʻa, tītauhia tātou i te rave ʻāmui i te ʻohipa. I roto i te rururaʻa, tō Taratoni, Wallis Futuna, e tō te fenua nei, rururaʻa ʻohipa i au hoʻi i te rahiraʻa o te mau tumu parau, hōʻē hiʻoraʻa te nohoraʻa i roto i te mau hōtēra ʻutuāfare e te ʻaru. I roto i tā mātou tuhaʻa te ADEME, tē ʻāpeʻe atoʻa nei mātou i te mau taiete naʻinaʻi i roto i te fāriʻiraʻa rātere, te mau hōtēra ʻutuāfare nāhea i te faʻaitiraʻa i te faʻaʻohiparaʻa o te uira, mai roto mai i te mōrī ʻārahu, e faʻarahi rā i te faʻaʻohipa i te ito mahana, mea rahi atu ā te mau rāveʻa tautururaʻa e ʻāpeʻeraʻa nā te ADEME. I Farāni nā roto i te rāveʻa o te faʻahoturaʻa o te mau faufaʻa, 300,000 tiʻaraʻa ʻohipa, te tautoʻoraʻa atoʻa ia te ADEME i ʻŌteania nei. I Papeʻete noa i teie pae poʻipoʻi nei, ʻua pūhara te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, turuhia e te pū a te nuʻu moana, i tāna pūʻohuraʻa nō te mau hiʻopoʻaraʻa o tei ravehia e rātou i roto i tō tātou ʻōtiʻa moana i te matahiti i maʻiri. I rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa Merete Ato e Thomas Chabrol. 524 kiro kōkaini tā te nuʻu i haru i te ʻāvaʻe Tītema i maʻiri i niʻa i te pahī ravaʻai Remi. Mea iti roa ʻia faʻatueahia i nā 47 tane rāʻau taʻero tei tāpeʻahia i niʻa i te fenua. Hōʻē teie ʻohipa faufaʻa i tupu i te matahiti 2024. Pāruru i tō tātou ʻōtiʻa moana, teie te ʻohipa a te hau nui. Faʻaora i te mau taʻata tei fifi i niʻa i te moana, e pāheru atoʻa i te mau rāʻau taʻero e utahia mai nei i ō tātou nā niʻa i te mau pahī. ʻUa hinaʻaro mātou e hiʻopoʻa i te mau pahī faʻatoro niuniu a Google. Hiʻo pāpū atoʻa i te mau pahī rarahi. Hōʻē tei tae mai i tō tātou fenua teie matahiti, e 8000 hoani tō niʻa iho. Hiʻopoʻa atoʻa mātou i te mau pahī atoʻa ʻaita tā rātou e ʻohipa i roto i te ʻōtiʻa moana. Piti haere roa toru ʻōtiʻa moana e piʻi iho noa i tō tātou ʻōtiʻa, e au maitaʻihia e te feiā ravaʻai nō rāpae mai. Piʻihia teie mau vāhi ICES Pockets. Auaʻe, tītau-noa-hia ia rātou te parau tuʻu i te ʻohipa ravaʻai. Terā tā mātou e hiʻopoʻa maitaʻi. Ārai mātou i tō tātou ʻōtiʻa moana nā mua roa, e i muri mai, ārai atoʻa mātou nā rāpae atu. ʻAita te Guardian i monohia i te matahiti i maʻiri, i te reo ra o te tōmana teitei nō te nuʻu faʻehau, i teie matahiti, e tae mai te hōʻē Falcon 50 i te ʻāvaʻe tetepa nō te mono te Falcon 200. Te faufaʻa nō teie manureva te Falcon, e nehenehe ʻoia e rere i te pō. Mea faufaʻa roa ʻia tae te tau ua iho ā ra, nō te tiʻi i te feiā i moʻe i te pō. Rāveʻa faufaʻa teie nō Pōrīnetia Farāni, e nō tō tātou mau taeaʻe ʻati tiʻa ia Pātitifā. Rātou atoʻa teie e fifi ra i te pae nō te auraʻa o te reva. E ʻere noa te parau nō te faufaʻa moana tā mātou e hiʻopoʻa nei, te faufaʻa o te ʻohipa a te hau nui i te ao nei, nō te ārairaʻa i te moana, e te pātoʻiraʻa i te rāʻau taʻero. Iva taʻata tei ʻore i ora mai i te matahiti i maʻiri, ono tei faʻaruʻe roa mai, e toru ʻaita i ʻitehia mai te tino. Auaʻe te faʻaauraʻa roro-uira piʻihia AML, Advanced Mobile Locative, tē tiʻaturi nei te tōmitera teitei e ʻita teie huru fifi e tupu faʻahou i tō tātou fenua. ʻA tere nā niʻa i te moana, faʻaara tō ʻoutou nau fētiʻi ʻutuāfare, ʻāfaʻi atoʻa atu te niuniu ʻāfaʻifaʻi. Rāveʻa teie nō te faʻaʻite mai te vāhi ʻoutou e tiʻa nei. I te ʻāvaʻe nō tenuare, ʻua haʻamau mātou te tahi faʻaauraʻa roro-uira, nāna i faʻaʻite i te vāhi niuniuhia mai e te taʻata tē fifi nei i niʻa i te mouʻa ānei, ʻaore rā i niʻa i te moana. 20 mētera te ʻaʻano o te māʻimiraʻa. ʻUa riro te matahiti 2025 ei matahiti nō te moana. ʻUa tāpeʻahia ʻo Pōrīnetia mai te fenua ineine roa aʻe i mua i te fifi e ʻitehia i niʻa i te moana. ʻĀvaʻe tiunu, e tere atu te hau nui e te hau fenua i Nice, nō te hōʻē rururaʻa rahi, niuhia i niʻa i te pārururaʻa i te mau ʻōtiʻa moana. Terā, e nehenehe ānei e haʻapae i tō ʻoutou niuniu ʻāfaʻifaʻi hōʻē aʻe mahana, ʻia au te mau manaʻo e ʻita roa atu. Inaha te niuniu ʻāfaʻifaʻi, e mauhaʻa faufaʻa roa teie i roto i te oraraʻa, e hinaʻarohia i te mau vāhi atoʻa, i te fare ānei, i niʻa ānei i te vāhi ʻohiparaʻa, e haere roa i roto i te fare haumitiraʻa. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te matahiti 2023 ra, 270,000 rahiraʻa taʻata i Pōrīnetia nei e tē vai ra te niuniu ʻāfaʻifaʻi. E faʻaroʻo mai ra tātou i teie nei tō ʻoutou mau manaʻo, ʻo tei uiuihia i teie poʻipoʻi nei e Jean Tinorua, e Tauhiti Tauniua Musan. ʻAita, ʻaita e haere, ʻaita e haere. Parce que tā mātou ʻohipa, e pas livraison, e besoin paʻi mātou. ʻAita e haere, il faudra, mais, mai te tāne paʻi, tāne. Paʻi ia tāne, nā muri ia. Pour moi, oui, le téléphone, c'est toute ma vie. Quand je pars, si je l'oublie et que je suis à quelques minutes de la maison, je fais demi-tour. Mea faufaʻa hoʻi, te mea hinaʻarohia, mea faufaʻa hoʻi, mea faufaʻa ʻaita rā. ʻAita atoʻa hoʻi. ʻEita e haere haʻapae i te niuniu poroporo ʻāfaʻifaʻi hōʻē mahana te maoro. Piti mahana e hau atu, e mea fifi roa atu ia. GPS. GPS, uāti, pataraʻa hōhoʻa, tāreta ʻaufauraʻa, ʻua rau tōna faʻaʻohiparaʻa. Ça fait tout, quoi. Terā hoʻi, tuʻu tāʻu tamahine, ʻō nei paʻi ia, comme tei mākē mau māua i te pae ra. Tuʻu mai hoʻi tāʻu tamahine, e aha tōna huru i te fare haʻapiʻiraʻa. Nō mau parau tamariʻi, fifi nei mau parau tamariʻi, e nō te ʻohipa atoʻa. Nō te ʻohipa, e noaʻa te fifi. I niʻa i te tahua natirara, mea pinepine au i niʻa ia TikTok, ʻaore ia ia Facebook, e haere roa i te hora 11 i te pō, hau atoʻa ai. I te mau mahana atoʻa, e 5 hora vau i niʻa i tāʻu niuniu poroporo ʻāfaʻifaʻi. Mon temps d'écran. Démunie. Moʻemoʻe roa vau, ʻeita anaʻe tāʻu niuniu poroporo ʻāfaʻifaʻi. E hāmani au, e hau roa atu, e peʻapeʻa vau nō te mea, ʻeita e roaʻa i te niuniu i tōʻu mau fētiʻi. Mea faufaʻa roa teie mauhaʻa. C'est toujours bien d'avoir un téléphone. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ananahi e ʻiriti te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro i tōna ʻūputa. ʻA taʻa noa atu te parau nō te tereraʻa ʻohipa i te fare haʻapiʻiraʻa, e vauvau atoʻahia mai te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī e ʻiritihia i teie matahiti 2025. E nō te faʻahuʻahuʻa maitaʻi i teie tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou ia Miros Paia. Miros, ʻia ora na. ʻIa ora na Hemanu, ʻia ora e tō tātou fārereiraʻa. Tāʻu uiraʻa mātāmua e Miros, nō teie matahiti, e piti ʻāmaʻa ʻāpī ʻo tei ʻiritihia, e aha teie nā ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa? ʻUa ʻite ʻoe i roto i te tau ʻa nuʻu noa i te tau, tē hinaʻaro nei te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru ʻia noaʻa mai tā tātou mau taʻata ʻaravihi i te pae hoʻi ra o te mau ʻōpuaraʻa rarahi. Te mau ʻōpuaraʻa i niʻa iho ānei i te arutai māreva, te mau ʻōpuaraʻa i niʻa iho ānei i te faʻahoturaʻa i tō tātou fenua, te paturaʻa i tō tātou fenua, tītauhia teie mau ʻaivānaʻa, nō reira i manaʻohia ai e piti, Piti ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa, nō te faʻaineine maitaʻi ia rātou, hou haere atu ai te tahi hatuaraʻa piti, ʻoia hoʻi master, i Farāni ānei, ʻaore rā, i te tahi atu mau pae fenua i Pātitifā. Marie-Rose, tē vai ra ānei te mātete i te fenua nei, ʻaore rā te tahi mau aniraʻa nō roto mai i te tahi mau taiete, i manaʻo ai ʻoutou e haʻamau teie nā ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa e piti? E, nō reira, nō te mea tē vai ra terā aniraʻa rahi nō roto mai i te fenua, te mau taiete atoʻa, e tē hinaʻaro ʻūʻana nei rātou, e tē hinaʻaro rū nei. E mātou atoʻa i roto i te mau ʻimiʻimiraʻa, ʻaore rā feruriraʻa, feruriraʻa i niʻa iho i te ʻāveiʻa poritita. I tiʻa hoʻi ʻia faʻaau i te mau mea e hinaʻarohia ra i te fenua, e te mea tā mātou e nehenehe e hōroʻa atu nō te faʻaineine i tā tātou mau tamariʻi. I te matahiti 2019 ra, e 5000 rahiraʻa piahi tei tāpaʻohia, i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua topa teie nūmera, tae roa 3000 e 4000 rahiraʻa piahi, e aha te tumu? ʻAita te mau piahi e ʻanaʻanatae faʻahou ra e haere i te tuatoru? Tāʻu hiʻoraʻa. I tōʻu manaʻo e rave rahi mau tumu, nā mua roa te ʻati tōvī tā tātou i fārerei mai. Tē vai atoʻa ra te tahi mau faʻaineineraʻa, ʻāmaʻa, faʻaineinehia mai i te tuatoru. Nō reira, i iti mai ai te faʻaineineraʻa i te faʻaineine i te tuarua, e iti mai ai i roto i te tuatoru, e tē vai atoʻa ra vetahi e ʻua manaʻo ē, e reva hoʻi e haere nā Pātitifā, ʻaore rā nā Farāni, ʻaore rā Europa, nō te faʻanahonaho faʻahou i te ʻite. Marie-Rose, e ʻorometua haʻapiʻi ʻoe i te reo Tahiti i te fare haʻapiʻiraʻa teitei, tē ʻanaʻanatae noa ra te mau piahi nō teie ʻāmaʻa reo Tahiti i teie ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa? E reo māʻohi, e reo Tahiti noa, reo māʻohi. Tē vai ra te ʻanaʻanatae, mea mau, te auraʻa, e nehenehe paʻi tāua e parau ē, ʻaita paʻi e nehenehe faʻahou, ʻaita paʻi, ʻaita e faufaʻa faʻatianiani, nō te mea, te rahiraʻa o te mau piahi, e haere mai hoʻi i roto i tā mātou ʻāmaʻa. ʻEiaha ïa nō te reira i tātou e mātou e faʻatianiani faʻahou. Terā rā, ʻua riro teie ʻāmaʻa, e ʻimiraʻa nō rātou, nā mua roa tō rātou iho tumu, e muri iho te paraparau faʻahouraʻa i tō rātou reo, e ʻua hinaʻaro atoʻa rātou e faʻaō ia rātou i roto i te ao ʻohipa, nō te mea tē rahi noa atu ra te mau ʻohipa, e te mau tōroʻa e nehenehe e haru, e tē hinaʻarohia ra te mau tamariʻi ʻua ʻite maitaʻi i tō rātou reo, te reo māʻohi. Marie-Rose, e aha te tahi poroʻi hopeʻa nō tā tātou mau tamariʻi, mau piahi, e tāmau nei tā rātou haʻapiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei? Nā mua roa, ananahi, haere mai. Haere rahi mai, nō te, i te aha te mau ʻāmaʻa atoʻa e riro, i ʻō, e haʻapiʻi atoʻahia rātou, haʻamāramarama rātou i niʻa iho i te oraraʻa piahi. Mea faufaʻa roa terā, tō rātou oraraʻa taʻata hoʻi, e te oraraʻa piahi, nō te mea e ʻere te haʻapiʻiraʻa noa, te mau mea atoʻa rā e nehenehe e hōroʻa ia rātou, te mau rāveʻa atoʻa, nō te faʻaea ānei, fare faʻaea ānei, nō te moni pūtē, tē vai ra te tahi mau arataʻiraʻa, nō reira, haere mai ananahi, i reira ia rātou e feruri atu ai e faʻaea mai hoʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, nā mua roa e muri iho, haere atu ai, rere atu ai i Farāni, ʻaore rā i Europa, ʻaore rā i Pātitifā. Marie-Rose. E hoʻi mai ʻo tātou. E, māuruuru maitaʻi Marie-Rose nō te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, e ʻaita atu tāʻu e poroʻi faʻaitoito ā i roto i tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa. Māuruuru maitaʻi tītauraʻa mai. Māuruuru. Terā, hoa here mā, e pauroa tātou i Raromataʻi, i Tahaʻa iho ā rā, ʻua faʻahanahana te fare haʻapiʻiraʻa ʻutuāfare Fētiʻi nō Tahaʻa i tāna ʻōroʻa nō te 40raʻa o tōna matahiti i te fenua nei, e taiʻohia e vaʻu atoʻa mau fare haʻapiʻiraʻa, e hau roa atu e rave rahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa e vai nei. Te parau ānei o te faʻaʻapu, te tautai, haʻapiʻi i te pāpaʻi, te taiʻo, e rau noa atu ā mau haʻapiʻiraʻa. Tē mai ra te mau haʻapāpūraʻa a Jessica Doucet. Te tanuraʻa tiare, te faʻaʻapu, te tāviriraʻa repo compost, ʻaore ia te faʻaʻapu manu meri, 80% o te haʻapiʻiraʻa tei niʻa ia i te parau nō te faʻaʻapu. Tē nuʻu noa atu ra te mau tamariʻi, parau mau te mea tapatapari. Ananahi hoʻi te mea tē nuʻu noa atu ra. Ananahi tae rahi tō te tamariʻi nō te mea e faʻaʻapu. E hoʻi i te fenua, e te ravaʻai. Te reira, mea pāpū mai teie. Te pū MFR, e pū teie nō te mau piahi e hinaʻaro nei e haʻapiʻi i te hōʻē tōroʻa, pū atoʻa e hōroʻa nei i te tahi rāveʻa ʻē atu i te haʻapiʻiraʻa maitaʻi mātauhia. I teie matahiti tē ʻoaʻoa nei teie metua vahine i tāna tamaiti. Fāriʻi hoʻi ʻoe i teie nei faʻaotiraʻa tāna? E, fāriʻi māua e ana e haere mai i te MFR. E aha te mau parau tō ʻite? Terā ia TNB, certificat e CAP. ʻOaʻoa nō ʻoutou te metua? ʻOaʻoa roa ia māua i te mau parau papi e tūʻite tāna i roaʻa mai. I teie matahiti 30 tiʻahapa mau piahi e tāmata e tītau i tā rātou parau tūʻite, i mua i te mau metua rātou e faʻaʻite ai i te mea i haʻapiʻihia i te pū nei. ʻOhipa maitaʻi roa i ravehia mai te mau fare haʻapiʻiraʻa tā tātou, ā. Nō te mea, hōʻē hiʻo ra, tā tātou parau nō te pae nō te faʻaʻapu, tō tātou mau feiā faʻaʻapu, tē haere rūʻau noa ra, ā, parau nō te faʻaʻapu. Teie nei, e tiʻa ia ʻia monohia teie mau feiā faʻaʻapu, nā roto ia teie mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai te mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻAita i maoro roa aʻe nei, i ʻō nei atoʻa ʻo Teuiaraʻi i te haʻapiʻiraʻa, i teie mahana, ʻua haʻamau i tāna ʻimiraʻa, e tē fāriʻi atoʻa nei ʻoia i te mau piahi. Tē vai ra te taime, e tē rātou faʻaroʻo mai te tā ʻoe haʻapiʻi. Nā ʻō atu ra vau ia rātou ē, ʻa ʻapo terā mau rahiraʻa haʻapiʻiraʻa, nō rātou, nō tō rātou ananahi ra. I teie matahiti, tē faʻahanahana nei te pū MFR nō Tahaʻa i te 40raʻa o tōna matahiti, 40 matahiti i te faʻaineineraʻa i te mau taʻata faʻaʻapu nō te fenua nei, i teie tomoraʻa i muri nei e haʻamauhia ai te tahi piha nō te ʻohipa moana. E hau tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai i nā pō nei te aoraʻi o te peretiteni, 48 māʻona tei haʻafaufaʻahia nō tō rātou ʻaravihi. Hōʻē ʻōroʻa tei faʻataʻahia nō rātou, terā rā te ʻāfaraʻa noa tei tae mai, ʻo vai mā te mau ʻaito tei matara mai, tātararaʻa tō mātou ʻaito tūʻaro, ia Davidson Bennett. Mai te matahiti 2023 ra, ʻua tāpeʻa faʻahou mai ʻo Vahine Fierro e ʻo Kauli Vaast i te rē, i te pae o te mau māʻona tāne vahine ʻaravihi roa aʻe o te fenua nei. Inaha, ʻua roaʻa mai rāua te fetiʻa ʻaurau i te heiva tūʻaro nui o te hōrue i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻāreʻa ʻo Vahine, ʻua upoʻotiʻa ia i te ahu poʻo, e ʻua ō roa i teie matahiti i roto i te ʻānaʻiraʻa vahine hōrue maitaʻi roa aʻe o te ao nei, te WCT. Hira Teriʻinatofa, tei rē atoʻa mai i te pae o te mau taʻata faʻaineine. Tae noa atu ia ia Lisiane Teiri ʻo Gervais Aumeran i roto i te vaʻa a te mau huma. Tē ʻura i te raʻi tupa ia, te ʻaito Pātia Fāia, ʻo tei rē atoʻa mai i teie nei rē taʻa ʻē a te pū COPF, haʻamanaʻo ana tātou ʻo ʻoia i roto i te heiva tūʻaro nui nō Paris i te ʻāvaʻe Tiurai ra. Te pupu Tikitoa tei haru mai te perapeio a tō tātou nei ʻāfata teata Tino TV, tei iʻoa hopeʻa i roto i teie nei tuhaʻa rē ʻo Pascal Vahirua ia. ʻAito tuiroʻo i roto i te parau o te tuʻeraʻa pōpō, i muri noa mai ai ia Roberto Cowen e ʻo Errol Bennett i teie mau matahiti i maʻiri aʻe nei. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie nei veʻa, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni. Rautihia mai e Davidson Bennett, nō ʻū nei e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻaita atu tāʻu e poroʻi ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.